Estamos en Lindavista, en Casa Robleros. Aleluya, Rey que viene Jesús. Oh, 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 todo pueblo, lengua y tribu y naciones cantarán. Aleluya, Rey que viene Jesús. Oh, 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 Jóvenes, buenas noches, ¿cómo están? A ver, vamos a preguntar a las mujeres primero. A ver, señoritas, ¿cómo están? comiendo bombón. Comiendo bombones. A ver, ¿cómo están? Ya. Bueno, escuchen, vamos a comenzar. En estas horas vamos a comenzar, así que cada uno de ustedes, gracias por venir. Y voy a invitarles a cada uno de ustedes a que nos coloquemos de pie. Como muchos ya saben, nosotros somos el grupo de la fraternidad y pues ya estamos en fin de año y tenemos una ruta de actividades el cual se les va a ir dando a conocer. Así que vamos a comenzar y voy a invitarles a que todos nos coloquemos de pie y vamos a orar. Vamos a orar antes de iniciar nuestra actividad. Así que voy a invitarles a que inclinemos el rostro, por favor, y oremos. Padre nuestro.